Masiku amene apita mbuyowa tidakupasirani nkhani yochititsa chidwi kwambiri yokhuza na mwana wa Thomas Chenkhumba Chibade. Mwana ameneyo tidakuonesani ku memorial show imene idachitika yokumbukira malemu Thomas Chibade, ndipo zambiri tidakamba mu video imeneja. Koma lero tabwera ndi nkhani ina yochititsanso chidwi kwambiri yokhuzana ndi mwana ameneyo. Kodi mukudziwa kuti mwana ameneyo wayamba kuyimba nyimbo zake? Kodi mukudziwa kuti mwana ameneyo ali nkuthekera kuyimba nyimbo? Tikulandireni kwina kulikonse kumene muli pa Malawi Today. Malawi lero. Tikhale limodzi pamene tikhale tikupasirani tsatane wa nyimbo imene wayimba chaposachedwa. Anthu ambiri ali kukamwayasa ndipo angoti kakasi ndi kudabwa ndi luso la mwana ameneyi wa malemu Thomas Chibade. Mwana ameneyi wapekatu nyimbo yekha ndipo wayimba mochititsa chidwi kwambiri. Nyimbo imeneyi kwambiri ikukamba zokhuzana ndi ulamuliro umene ulipo padakali pano. Komanso mwana ameneyi wayamikira achihana pofikanso mboma, polowa mboma, ndipo iyeyu wakamba zambiri zokhuzana ndiwo mu nyimbo imeneyi. Ndiponso sadayiwale kunena anthu amene anali mboma mmenemu kuti achita manyazi popeza iwo padakali pano ali kunja kwa boma. Nyimbo imeneyi ndi yodzaza ndi nzeru kwambiri, komanso inu mutha kumadabwa kuti kodi mwana ameneyo ndi mwanadi? Tamveserani.
yochititsa chidwi kwambiri, ndipo ukumachita wekha kuzifunsa kuti koma nyimbo imeneyi akuyimba ndi mwana ayudi. Pongotengera ndi mfundo ziwiri zitatu tikatambasula mnyimbo zimenezi akuti ku Capitol Hill simuzamva zoti loko watsekuka kumeneku kumaba ndalama. Hayi, ntchito ya ndalama iliyonse izagwira moyenera akuti muulamuliro umenewu. Komanso akuti aziphunzitsi masiku ano akufika pomvetsa chisoni kwambiri, akugwira ntchito ngati ma volunteer osati ngati analemedwa ntchito ndi boma. Ayi, zinthu zochititsa chidwi kuti zikuchokera mmutu mwa mwana ameneyo. Ino taganizani kunena kuti mfundo ngati zimenezi kumaganiza mwana ngati ameneyo ndi zinthu zoopsa kwambiri. Nde pakolasipo akumanena kuti akuti asala amanyazi, popeza kuti ufumu umene anaubwereka uja wabwerera kwa eno ake. Zoopsa kwambiri. Ndipo akumapitiriza kunena kuti akuti padakali pano tawoloka Yorodani ndipo tikuyenda monyang'wa. Chimene chikuchitika kwa ife nchonena kuti tizingodya mana basi. Mfundo tu za mtengo wapatali, mfundo zodabwisa kwambiri, mfundo zoziziswa kwambiri. Mwana amene ndikukhulupirira kuti akayamba kulemba nyimbo zina zokhuza nanso ndi moyo umenewu, anthu ambiri sangachitire mwina koma kugula kuti akamve mfundo kwinaku akukumbukira malemu Thomas Chibade. Mutha kuona kuti style imene akuyimbira mwana ameneyu ndi ndendende ya chenkhumba, ndendende ya chigayo chopera soda. Mutha kuona kunena kuti ngakhale ku introduction ya nyimbo imeneyi mmene akuyambira mwana ameneyu ndi ndendende bambo ake. Nyimbo yochititsa chidwi, mwana ochititsa chidwi, mwana osauma mutu, mwana ofewa mutu. Mwana ameneyu Mulungu apitirire kumudalitsa, komanso nzeru zambiri ayike mwa mwana ameneyu. Ndikhulupirira kuti mwasangalala ndi video imeneyi. Tapangani subscribe, comment, like, osayiwalanso kupanga share. Ndipo kwa amene mukutipeza kumene, tapangani turn on notification bell, tapangani subscribe, tapangani comment kuti ambiri akhale akuwafikira uthenga ngati umenewu. Ndipo kufikira nthawi ina kuno ku Malawi lero, ife tingoti mwakoma nonse ndipo tikumanenso mchigawo china. Bye bye. Asayana nyazi, hauna manga kaya njaga higa